Куысты ныллӕууын, зӕхх кӕнӕ фосы куыст райдайын, амалхъомады хи бафӕлварын. Ахӕм хуызы ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ цӕрджытӕн бакӕнӕн ис мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы руаджы. Бацархайыны фӕнд дзы чи скӕны, уыимӕ бафыссынц социалон контракт. Дыгуры районы программӕйы фӕлгӕты куыст ссардтой 34 адӕймаджы. Сӕ мыздӕй уӕлдай ма цыппар мӕйы дӕргъы исдзысты паддзахадон фиддонтӕ цӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Гӕззаты Алана куыст рагӕй агуырдта. Арӕх-иу касти ваканситӕм газеты ӕмӕ интернеты. Фӕлӕ йӕ къухы ницы ӕфтыд. Дыууӕ мӕйы размӕ ӕххуысагур бацыд куыстдӕттыны центрмӕ. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, йӕ бӕллиц ахӕм тагъд сыххӕст уыдзӕн, уый. Сылгоймагимӕ бафыстой социалон контракт мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ куы рымбырд кодта, уӕд ын снысан кодтой куысты бынат. Ныр кусы Дигорайы поликлиникӕйы. Провели собеседование. Нӕ ног кусӕгӕй зӕрдӕ райы, зӕрдӕхӕлар, куыстуарзон адӕймаг ӕвдисы йӕхи фыццаг бонӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы тыххӕй ӕрмӕст Аланӕй куы райстам, уӕд базыдтон. Ӕхсызгон у, махӕн дӕр нӕ бон кӕй у адӕмӕн сӕ зын уавӕрты баххуыс кӕнын. Кусӕг ма нӕ куы хъӕуа, уӕд та фӕсиддзыстӕм куыстдӕттыны центрмӕ ӕмӕ ногӕй ӕхсызгонӕй райсдзыстӕм нӕ коллективмӕ программӕйы архайӕджы. Алана каст фӕци Мӕскуыйы 37-ӕм медицинон училищӕ. Фыццаг уал ын бынат снысан кодтой регистратурӕйы. Йӕ куыстыл ӕнувыд куы разынд, уӕд ын разамынд бабар кодта медицинон хойы куыст дӕр. Ныр фӕссихор та травматологӕн ӕххуыс кӕны рынчынты дзӕбӕх кӕнынмӕ. Йӕхи равдыста тынг хорз кусӕгӕй. Дохтырӕн йӕ медицинон хо йӕ сӕрӕн куы нӕ уа, уӕд зын кусӕн у. Мӕнӕ рынчынтӕ куы рбацӕуынц, уӕд афтидеонӕй дӕр радзӕбӕх вӕййынц, афтӕ дӕр ис зӕгъын, ӕмӕ уый ахсджиаг бынаты ахсы нӕ куысты. Гӕззаты Аланӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ам ӕххӕстӕй бамбӕрста, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын йӕ царды нысан кӕй у. Тагъд мин иссердтонцӕ куст, ма цӕбӕл ахур кодтон, еуӕхӕн куст. Ма мӕнӕн мӕ къохтӕ мин срӕуӕг кодтонцӕ мӕ сувӕллӕнттӕ дӕр. Куыст ссарыны социалон контракт у комкоммӕ ӕххуысы хуызтӕй иу. Программӕйы архайджытӕ сӕ мыздӕй уӕлдай исынц паддзахадон ӕххуыс, ӕрвылмӕйон фиддон, 10 095 сомы цыппар мӕйы дӕргъы. Уый у цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц. Мӕгуырдзинадимӕ ныхмӕ тохы программӕйы фӕлгӕты куыст ссарынӕн ӕрбацӕуын хъӕуы районы куыстдӕттыны центрмӕ. Ам специалисттӕ ӕрбацӕуӕгӕн радзурынц программӕйы ӕууӕлты тыххӕй ӕмӕ дзы куыд бацархайгӕ у, уый. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Ныртӕккӕ центр йӕ куыст фылдӕр кӕны онлайн хуызы. Курдиат бадӕттыны фӕстӕ программӕйы архайӕджы хъуамӕ банымайой ӕххуысцухыл. Ӕрмӕст уӕд бафыссынц контракт, у фараст мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Дыгуры районы куыстдӕттыны центры мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ацы аз куыст ссардтой 24 адӕймагӕн. Уыдоны ӕхсӕн ис медицинон кусджытӕ, рӕвдауӕндоны кусджытӕ, слесыртӕ, аптекӕйы кусджытӕ. Мӕ ма ноджы кӕй фӕнды куыст ссарын, ацы программӕйыл уыдон ӕрбацӕуӕнт куыстдӕттон центрмӕ. Мӕ сымах ссардзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет социалон контрактмӕ гӕсгӕ куыст ссардта 310 адӕймагӕн. Уымӕй уӕлдай ма мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ис зӕхх кӕнӕ фосы куыст райдайӕн, кӕнӕ та амалхъомады хи бафӕлварӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.